Aprobado na kan Sangguniang Bayang kang Kamalig. Asimpirmado na ni Kamalig Mayor Kaloy Baldo ang Municipal Ordinance No. 51 Series of 2024 para sa pagkakaigwa ng mga CCTV sa mga establishmento di negosyo, pampubliko asin mga delikadong lugar sa Banwaan. Sigun sa tagapagtaram kang LGU Kamalig na si Tim Lawrence Florese, magiging mandatoryo na ang pagkaag ni CCTV. Kung sa inobheto kang ordinansa na masigurong ligtasan sa indang mga namamanuaan laban sa mga kawatan asin iba pang insidente na pwede sila magbutwa sa indang banwaan. Although manageable ang status kang crime ta digdi sa Kamalig as per record from the Kamalig Municipal Police Station to sustain the promotion of public safety and peace and order kang banwa. Saro sa mga madadalaga ng kang ordinansa, installed sa Kamalig Public Market. Hulit ang mandatoryo, obligado na sindang magbugtak ng CCTV. Para kay Marciano Volante Jr. na halos 24 taon ng paratyenda asin may pwesto digdi, magayon ining lakdang kontra kriminalidad. Katunayan sabi niya, maski mayo pa nasambit na ordinansa, igwa na siyang pigbugtak na CCTV sa iyang pwesto. Gusto ko din sana na meron din silang ikakabit na maliban sa amin. For every establishment, dapat meron din sila nasa labas para protection na din sa amin on our part, kasi paggabi po dito may hindi naman talaga totally na nagagwardiyan siya ng caretaker ng market. Si Geraldine pigahalat niya na sa nadaan pag-abot kan sa iyang pig-order na CCTV para sa iyang pwesto. So, okay nga na may para, di ba, kung halimbawa may mga aberya, makikita natin kung ano kung sino yung may gawa. Para sa parabakal na si Daisy, magayon inilakdang kan sa indang LGU. Hulit mas nagiging ligtas ang sa indang pagsaod. Maganda siyang lagyan ng CCTV para yung mga maging awareness sa mga mga kawatan. Tulungal daw poon sa implementasyon kang ordinansa, kinakaipuhan ng makapagugtak ng CCTV kan mga madadalaga ng pakaini. Ang sisay man na magbalgar sa ordinansa, papagmultahon ng 2,500 pesos o pagkakansila kang business permit. Ang end goal man lang po kaya digdi ni Mayor Kaloy Baldo is mabawasan pa ang mga krimen, and the installation of CCTVs once they become operational, duwang purpose po ini. Number 1, to deter the crimes, and number 2, to be a system of reference para ma-review kung ano man po ang nag-transpire during an incident. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.